khuọnfia. Ẹghẹ ne ima na mwẹ a khian, ima mwẹ a dee, ima mwẹ owa, ima mwẹ odẹ. U na rhie mwẹ la owa zẹ vbe ọtẹn. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ kakabọ. Kevbe wẹ ne I vbe do tama ruẹ wẹ I miẹn iwinna nẹ. E brother ni na tie Mike ni, ọ rhie iwinna mẹ, wẹ ne I do a winna lele irẹn as a cook vbe owa irẹn, wẹ ne I do viọ emwi iran dee, na wẹ ne I ka do tama ruẹ. Sague. Emwi hia ni ru nọ, I ma kẹ ni, eke ni yọ, zẹ vbe ọtiẹn, ẹ i mẹ ya wẹ nẹ. Ọtẹn mẹ, ẹ wẹ khin. Do ma wẹ ovbi erha vbe iye, but ima wẹ kẹ vbe ukpa rre. So, rhunmwuda ọnii, I wa ghe vbene a ghe ovbi iye mwẹ. So, ini te ni effort. Wẹ brother, I ma sẹ rre Mike. Iye brother ni, ne ima miẹn vbe beer parlour ni ẹdẹrriọ, ne I lele a rrie owa ni. Oh, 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 oh. Mike! Ọ gu gba lele iran dee. Are you sure about this? Wẹ ne I viọ emwi iran dee, ẹ na wẹ ne I do tama ruẹ, a ya viọ ọba ni na ya sọn nẹ. You dey okay with him? Ah, I wa dey okay o, I dey okay. Unu sẹ na do tama wẹ na, rhunmwuda imẹ a viọ emwi ni, ni ke na ya suẹn iwinna. No be good time. Mike ma rhie okhuo, and okhuo wẹ vbe khin. I no know, mẹ ya ta ẹtẹ nẹ. I no sẹ ne I khian na wa vbe viọ emwi iran khian. Wẹ ne I khian na ru cook vbe evba ni. Ẹ khian I ma I do ke emwa vbe a yo, I wa rre evba wa ma sẹ obọ miẹn na kẹ mwẹ emwi iwinna. Wa fẹko, okpia nọ, okhuo ma vbe rhie okhuo. Ehe, wa. Ah, wẹ dẹ mu ya gha mu, wẹ ma trust me. Wẹ ma trust me. Wẹ sẹ kaka. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọ da mu. Ya mi si wẹ. Hello? Hello? Vbọ ye? Hello, a na khin? Ee, Sọmwẹse. Gẹre ghẹ gui, iwinna wa nọ, ẹn? Kọ. Ẹn, ne ima miẹn egbe. Okay, okay, ne a ka miẹn egbe ni. Okay, okay, okay. Okay, I dee, I dee, mudia khẹ mwẹ evba. Wẹ wa mudia na, mẹ dee. Kọ, ọ ma na. Epa. Epa, dọmọ. Yes, sir. Dọmọ, yes, sir. Wọ ye? Dọmọ, yes, sir. Dọmọ. Yeah. Yes, sir. Owa vbe ho? Yes, sir. Dọmọ, sir, iwinna vbe ho? A vbe kpọnmwẹ, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ. Wekpere, wekpere. Yeah. Dọmọ. Go. Yo. Ah, uwa rere vbe na. Yeah. The job was, ọ vbe emwi ne ọ gha ye, na wa rere wa kpa mọ. Ọ ye ti wa, wa rere, ọ na wa rere wa le ra e. Ah. Dọmọ. Go. Dọmọ, sir. Wẹ sẹ, wa ru ya kọ mi na do ye ra ye. Ah. Dọmọ. Odu ẹ ma. Dọmọ, sir. Go. Dọmọ, sir. Wẹ sẹ. Sọmwẹse. Igbo ni mose. Wẹ sẹ. Ọga. Na fua ni ẹghẹ. Kọ. Sague. Sague rre evba. Ma. Wa wi. I ru emwi odi oko wa vbe odọ. Pure water mẹ. Ya yọ ko. Ẹ, ko. Well, ọ ghi igho ne ọ rrọọ nii, ya rhie unu evba khuẹ. Ẹgbera khuẹ. Wẹ sẹ, ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Wẹ sẹ. Sẹ mẹ rọ ẹ. Wẹ sẹ. Yeah. Sague. Ma. Ya kọ ye fridge ya? Ẹ, madam, ẹ. Rhie ọkpa mẹ. Sague. Ghẹ gberra evba. Ibunu ghẹ gberra evba ni. Ẹre uwẹ yi a? I ma understand. Vbọ ẹre ye? Ẹ o, de emwi ọkpa ne uwẹ mobọ wu owa na? Yeah. De emwi ọkpa ne uwẹ wu owa na? Wẹ ọ tie Osague, ọ na wẹ ne ọ mu pure water gbe. Ẹhẹn. Ọ na mu gbe, ọ na mu wọn. Ẹhẹn. Kpoghe vbe ọ na vbe dẹ gbe vbe ti, uwẹ a gbe wa. Mudia, mẹ ma understand emwi wẹ ta. Ẹ ta asa. Ẹ tu wẹ a osa. Deghẹ a osa ni mi wu ne uwa gbe wa. Ne uwa gbe dinẹ emwi. Iye. De emwi ọkpa ne uwẹ mobọ wu owa na? De emwi ọkpa ne uwẹ ru, u họ ukpọn, u kpolo, u dọlọ, evbare kẹkan, u le. Mike. Carry on. Don't mic me. Ẹ mic mwẹ. Ke emwa na si uwu owa, ke emwa sẹ da ni, wẹ ma ti tobọ wẹ la owa ne u ya rrie abo, ne uwẹ, ye unu wẹ, vbene ne Osague khian rhie yọ unu. Epa la, Sague, iwu ne u ghẹ gberra evba. Ah, madam, ẹ nọ. Iwu ne u ghẹ gberra evba, Sague la owa. Owẹ wẹ vbe va khian wẹ. Mike. Mike, don't mic me, my friend. Ẹ mic mwẹ. Mike. Wẹ, mẹ kakabọ gba okotọ, mẹ vbe gbe uwẹ. Ọghe nọ khin. Okhuo ne ọ gu mwẹ ya yẹn, sota. Wa kunu wa tore, igho ọ wa rẹn, ori wa kpegbe, wa ru sẹsẹsẹ. Gu mwẹ tama ruẹ, let today be the first and last. I don't want to see you in this compound again. One, two, evbare u gua le, ukpọn u gua họ. De ọvbokhan na na ne ọ do rre na, ya ghe ukpọn ya, e ya kẹkẹ ua ye uwu owa. U họ ukpọn, u kpolo, u dọlọ, emwi ọkpa rrọọ ne u ru. Now, wa wa ye ẹsọn wa gbe wa. Let today be the first and last. I don't want to see you in this compound. La yo mo worry. Lare, madam, ẹ nu lare. Sague, e boyfriend mẹ, ọ na wẹ ne uwẹ ghẹ ju ne imẹ gie uwẹ. U ma gele jo Sague, eh? Madam, lahọ, uwẹ ghe ọga mwẹ nọ, yọ employ mwẹ. I khian te rhie obọ gberra emwi ne ọ ta, lahọ. Sague, ọ wẹ ne u jo, ọ ma gu ẹ jo. Sague, ọga nọ, Jesus. Sague, ọga nọ. Ọga nọ, Sague. Eh? Wẹ si. Thank you very much. U na din, u na gbe obi. Ẹ o, mẹ ka mu wẹ sin wẹ ladian, uwa na rre. U ma na ye gbe, I dẹ gbe gbe ọvbe. And u gha gbe ọvbe, in fact, ọni wẹ wu nẹ. Sague, lema, u ladian. Ladian uwa na rre. Mẹ kì í kpa. Move. Mẹ kì í kpa. Move. Mẹ kì í kpa. Move, move. Mẹ kì í mẹ worry. Iyayi ghẹ mwẹ. Ẹmwata, ẹre nọ Sague, mẹ ọ tie wẹ. Emwi ne I tie wẹ ba ẹre na hin. Sague lahọ. I do ghẹ ẹre wẹ okhuo ne ọ gie okpia ya yin, ọre okhin. Ẹ i na tie ruẹ ladian vbe emwa na vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne u lahọ, ne u kue yọ mwẹ ẹre. Sague, ọ khẹke ne I ta ẹmwata ma ruẹn. I gha vbiẹ vbe ovbe, ẹmwẹ ruẹ ẹ i ya vbiẹ. I gha rri evbare, ẹmwẹ ruẹ ẹ i ya vbiẹ. Sague ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ ẹre. Sague, lahọ. Epa, kpẹgbe, kpẹgbe, kpẹgbe. Epa, kpẹgbe, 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 lahọ. Kue yọ mwẹ ẹre ke kpaegbe, Sague, lahọ. Ọ ma, I kue yọ. Sokpan ọkpa nọ, director, u lele mwẹ ne ima miẹn vbe biẹ mwẹ. Ọ gha ni vbọ, afianma i rrọọ, I gha lele ruẹ yo, ne iran mieke na miẹn mwẹ vbe aro. Sokpan ọkpa nọ, a gha mu ẹre uzọla ne ọ dee, ẹghẹ ne iran ya miẹn obọ ne iran ya lele ruẹ agbọn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. A gha khian nẹ ghẹ igho kpataki ladian nẹ, vbene ya vbe gha igho ni, ọ vbe a re akọlili. Sague. Sague. Ẹ Sague. Baba, ọtẹn mwẹ. Sague. Sague. Kọvbi mwẹ. Sague, wẹ, Sague. Egbe ra wẹ. Kọvbi. Kọvbi. Sague. Ya ma gare nu khian ya to. Giẹgiẹ, ya wo giẹgiẹ, giẹ, ọta giẹ, kuru ni dọgbare. Iyo baba. Iyo baba. Ini ya, ọ vbe ma, vbe ma, vbe Sague. Sague, why you feel with Sague? Avbe na. You so change. Tota, tota, tota. Ọmọ. Sague, gie wan na. Sague ni. Ana hi. Baba, iji, ọdọ ni a rọnmwẹ na. Ah, ẹmwata. Kọ vbe mwẹ. Kọ, kpaegbe vbe igue, kpaegbe. Tota, kọ. Kọ vbe mwẹ. Egbe na wẹ. Kọ vbe mwẹ. Sague, ọdọ wẹ ya rre ke, wẹ ya rre ke, ke mẹ ke wẹ yo a dia. Ọ, dẹdẹ ẹvbo ne ọ kere. Ẹvbo ne ọ kọ ima mwa kere ye. Irẹn ovbi police officer nọ vbe mu. Ẹ ku okpẹn ne ọ bẹ vbe a te ye, eke a ke fu ye odo ye odo ni. Ẹhẹ. Okpẹn ne ọ fi ya nẹ. Ọkpẹn. Ọkpẹn, ọ ma gbe okpia ni. Ọ ma gbe wa gbọn. Ṣé wọ ovbi ẹre? Mẹ wa ovbi ẹre ne ọ diọn ne okpia. Jesu rẹn ne ovbi ẹre dee. Iran wa bi wẹ ne ọ diọn. Ivbi bọ ni gbọkun igho guẹ. Get cash. Gua zẹ, to sa gue, gua zẹ. Ọ na do fu gbagbe. Isẹ. Wa ya wẹ. Isẹ. Be wa mu ja wa eke. Akabọ, ri keje, wa mi obọ mi ẹghẹ. Wa ghi mi dobọ ye ye. Ọ vbe vbe. Wa tie. Ye yan emẹ. Oh, Makios, yes. Come. Emu ra. Come, Mosua. Emẹki, wẹ i wan obọ vbe dee. Jesu rẹ ye dee. Ọ ma kẹta ni iran rhie okhuo. Ọ viọ ojo kakabọ kpa okota, wa de koko ye, ọ wẹ ya na rhie miẹn wẹ dẹ ya, ọ ma vbe mwẹ. La, ọnise, ẹ ya gualọ emwi rhie gi iran ru gi iran wọn, uwu ofẹn na ya la dee na. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Gualọ ayọn ne ọ ko. Ne khui ni, ọ, a i la owa. Ẹhẹhẹhẹ, ya wa wọn odọ, wa gbe na la owa. That five person, ya ta wa yin kẹmẹ. Ee, Osa, gbe nọmọ, nọmọ. Ọmọ na kẹ, Osa wa gua zẹ zọdọ Osa gbe. But yo sa zẹ. Wetin you dey yarn sọta? Wa ta gbọso. Akhian otọ. Gbọso wa ikue mu, wẹ bu gbọso. Unu ye wa rẹ mu, ta mẹ wẹ bu, wẹ, isi ae. A wẹ ya. Ọmọ okpia biẹ yan, ọ mwẹ igho. Ọmọ okhuo ni vbe biẹ, ọ vbe gua vbe zẹ orhuan, ọ vbe, orhuan yan, orhuan yan, ọ mwẹ igho. Erriọ wẹ a. Ẹnẹ ke ya fa gua. Afa gua, ẹ ma tata, ọ wa viọ yan, ọ wa gba na wa viọ, wa viọ, wa de jẹre. Ọ yan kan de. Osague, Osague, ọmọ dan nọ ni. Erha mwẹ vbe gbe vbe gbe ne ọ mu rre na. Igho dada, erha tie mu ni kọkọ, mẹ vbe ni. Igho kpọkua, mu ni kọkọ, vbe na kẹ na. Odo bọ kọ ni wa mu ọgẹrẹ wa do de rre. Wẹ mẹ ogie fo wẹ ne mẹ ghẹ ma. Ẹ? Wẹ ma okhan ni gbe fun. Iye. Ughe ko, na te wẹ ọre, Sague, Sague. I gha ghi zẹ ruẹ, I gha ghi zẹ ruẹ. I gha ya wẹ eto ne u kẹn, I ya khian eto ni mu. Wẹ, a wẹ gban nọ wẹ, a wẹ gban nọ. Wa vbe ghe o. Hey. Na wẹ ne ọ mu o, ọ khian do mu ọmwa o. Sague. Ẹn, te avbe ọkhan na khian do gbe zẹ ye ima obọ na. Ẹsọn. Ẹsọn. Owẹ do rhie ọmwa fua. Ọ miẹn. Vbene ne ọ be na ye Osanobua, vbọ sunu na, ebiebi wa so. Iye mwẹ. Switched off. Switched off. Vbe na wa ya fian ma gbe wan, vbọ ghi ru na? Irẹn wa wa khẹ mwẹ nẹ sin, lahọ, ghẹ gui, vbene iwinna khare nọ. Mẹ sẹ ọkpọ owa nẹ ba before mẹ ke rẹn wẹ efo mwẹ dọ yọ. Wa vbe call mwẹ ne ọ hanmwa, ẹvbo khian rere vbe na, mẹ miẹn na rẹn. Ẹgbo, ẹmwẹ mwẹ. Ha, imẹ i wa ghe odẹ, ghe odẹ si, gha miẹn ne ọ gberra iyọn ru, gha miẹn ne ọ de iyọn ru. Iye, iye, iye mwẹ. Iye. A bu mwẹ rre o. Iye. A bu mwẹ rre o. Iye. Ye! Ye, vbọ sunu? Ye! Baba! Ye! Baba! Ye! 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 Wa wẹ. Yore, yore. Yore. La mẹ, Osa. Jere, jere, jere. La wo wo ye. Hey! La wo wo ye. Hey! Iye mwẹ iwu. Hey! Jere. Iye o, baba, ẹ ma ta mwa. Ẹ ma ta mwa, ẹ ma ta mwa. Iye mwẹ wo, iye mwẹ wo, iye o. Iye mwẹ o, iye mwẹ, iye mwẹ wo. Iye mwẹ wo, iye mwẹ wo, iye mwẹ wo, iye mwẹ wo. Iye o, iye mwẹ Osanobua. Iye mwẹ, iye mwẹ baba. Baba, ẹ ma ta mwa, iye mwẹ o. Sawe, ẹ mwẹ. Ẹfe na. Osanobua. Ma hia gu ẹre viọ. Wa mi ni yọ na fu no dia de. Mama sẹtin wa wo wiẹ, ukpọn ni ma wa ye no dia de, ma ye ye. Wa kẹ wọn na viọ sukpu ghe nọ de, ẹ ghi de. Ẹ o, ẹ ghi a o, ma wa ghi la re. Ẹ ma wa ghi la re o, ẹ ghi a o. O, Sawe. Ọni sẹ ivie, u ka viẹ egbe nẹ sin, emwi na ya ẹmwẹ sa. Ọni sẹ. Ẹghian, wa na khian la vbe, wa na khian la vbe, wa na khian la vbe o. Wa na khian la vbe o. Ima mẹ te ghọghọ, vbe rhie wẹ ye owa, zẹ vbe ọvbokhan. Ẹkẹn fian ma. Ihẹ ne I mu dee na, ọ gha rre, ẹkua miẹn ọghe, egbe awọ wẹ ne iran ru. Ma rẹn. Hello? Ah! Egusi mẹ. Oh my God, I'm finished. Yeah, I'm finished. Ọ wẹ egusi mẹ, ọ wẹ iran seize ẹre. Oh my God, I'm finished, I'm finished. Oh my God, I don't really know what to do now. A i do arri office iran. Oh. Na ya nọ de emwi rrọọ na o. Isọ ọnọ wa re odọ ẹre. Iye mwẹ Osanobua. No more beer for me. Iye na ke, u tọ vbe ubian na. Ebo ghe do a ye do a wan yẹn, mẹ na gualọ wẹ lele ya. Wẹ na do a tota ye biẹ ka na do a wan yẹn, ọ ya dagbe, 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 obiakpa. Mana I don go na. Wa ya do a sa wa, wa ya kpe kpere dagbe, dagbe. Wa no yo to. Iye, oge na ko. O si na ya yu egbe. Mẹ gualọ ehian si, imẹ ghe ma dọ mudia ni. Ẹwu ne ọ wuẹ, ẹ i khian mu yọ ruẹ na. Ẹ ma ta, Pastor. Ẹwu ni Osanobua ọ mu ẹyin wẹ gbere. Amen. If God will lift it out of your body. Amen. Because this vein did not belong to you. Amen. God will remove it from your body. Amen. Please, mẹ ni wa zẹ vbe do gẹgẹ miẹn wẹ. Ọvbokhan do gu mwẹ guan. Concerning ne I khian vbe gie owa wẹ. Vbene u ya da ayọn filo ọgọ kua ẹre. In fact, vbene u ya maltreat ẹre. Chris, vbọ kan wẹ kan yọn? U te ka ji vberriọ na, you were not like this before. Vbọ kan wẹ kan yọn? Uyinmwẹ ya sẹ odẹ ikpẹdẹ a na, ọ ghi zẹ da ayọn filo ọgọ kua vbe beer parlour, ne ọ ghi do ke evba ni dada wẹ a do wa. Chris, what is happening? Talk to me for crying out loud. I'm your friend. Ọtẹn mwẹ Chris, wẹ wa gbe mwẹ, emwi ka ye a? Emwi ka ye. Vbene emwa agbọn wa do de fi ẹre nọ, vbene a wa guan na, e business mwẹ, in fact, eya rria. Jesus. 1 naira, I miẹn vbe obọ. Don't mean it. In fact, I'm confused. Ọ vbe zẹ ne iran na mu egbe, ne iran ya gbe ẹmwẹ vbe owa. I mu egbe vberriọ ẹwu yọ, I vbe a rrie joint evba, I ya tota vberriọ ọgọ ọkpa rrie ọgọ eva. Ẹmwẹ mwẹ. I know will not be the best solution to this. Instead, you are only disturbing yourself, destroying your organs. All destroy organs nọ rre wẹ. This is just a test of time. Uwẹ khian kakabọ gu ne erhunmwu. Ọnii ne uwẹ ta nii, Osanobua te do họn ẹmwẹ ọmwa. Ẹdẹ rrie. No, don't take it that way. Ẹdẹ rrie. Wa miẹn ọgbẹn so ye, wa zẹ, ya ẹre na, I wa rhe gbẹn, I wa rhe yọ, I wa rhe ladian. Okhian ye, I gha rrie eke ne I vbe tota ẹre, na vbe rrie ọgọ ọkpa rrie ọgọ eva. No, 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 Mike, it's not the best. So, uwẹ khian kakabọ wa ye egbe ne erhunmwu, eh? Erhunmwu wẹ khian kakabọ wa ye egbe na, and moreover, imẹ khian kakabọ vbe ye rinmwian uwẹ, ne u mu ekhọe rrie otọ, mu ekhọe rrie otọ, ne u ghẹ vbe ye wa lẹ ọvbokhan orhiọn. You understand? Erhunmwu, ọ sẹ ọpia vbe unu ozu na, a zẹ odẹ ye eke ne odẹ ye, wẹ khian kakabọ wa gu ne erhunmwu. Wetin happen, woman na? Ogbọtin mẹ na, wẹ biẹ yọ, ẹ wẹ gba na, wa rhie evbare, evbare, evbare. Ẹyin mẹ. Ẹyin mẹ. Hello, Chris. Chris, la wo mẹ a dee, a gha wa khu mwẹ fa owa, wẹ ne u di ma biẹ ne ọ tie la ọ. La wo. I tie call ẹre, ọ ma mu phone la, wa bu mwẹ a dee baba na. La wo. A gha wa la wo na, la wo na. Osunu. Osunu, a gha wa. Osunu. Osunu. Awo, okay. Awo, awo, ọsẹ, ọsẹ. Iwẹ ne wa tama wẹ ne ọ rre emwi ye owa na rre. Awo. Ẹ ta wẹ. Awo, awo. Ọga wa, ma sẹ vbe do, ma sẹ vbe do. Ma sẹ vbe do. Osunu. Ọ tụ wẹ ghe mẹ ki, ọ na do vba wu wẹ wẹ gbe vbe na. Ẹ ki na sẹ de. Ẹ o, ọghọ ni wẹ ta. Rhunmwuda ọtẹn mẹ ghe Mike, ọ na do vba wu mẹ lẹ ẹkua. Iye kẹ vbe aghọghọ. Ọ wa rre owa na, ọ rhie evbare. Evbare ne ọ ye owa. A biẹ orhiọn, ẹ lẹ. Wọ, ọga wa. Ba, wẹ vbe jere, okpia wẹ vbe yi. Wẹ na ma rre evba khuẹ. Ọmọ na do a wẹ igbo na da wẹ wẹ. Wẹ ke vbe like ẹre. Mẹ, ọ vbe respect ọkpa, ọ vbe ọkpa ne wa ghe. Na ọ si ọtẹn, ọ si na wa respect. Olise, Olise, Olise. Hey, are you the way, momo? Wẹ. And no, how about one? I call him, man. Number one, I call him, see, me call him, man. Then I keep picking call. Aghawa, mọ tie rẹ. Ọ kakabọ danmwẹ uyinmwẹ ne u yin vbe nene ẹre owa. Vbene a na miẹn wẹẹ ototọ mwẹ ọre uwẹ ye, okaro vbọ, mẹ ọ rhie wẹ a die Ẹdo. Owa na mẹ ọ bọ igho wẹ rrọọ. Emwi ye fẹfẹ ne ọ concern wẹ, ne ọ rhie ikinnegbe wẹ, igho mwẹ nọ. Na, u mwẹ ẹtin ọkpa nọ, a ya miẹn wa filo ọvbokhan mwẹ ne I kua, odẹ vbo? Brother, la, mẹ sẹtin gha rrọọ, at the end of the day, okhuo ni gha rre evba, ẹ i biẹ. Agbọn wẹ nọ a? Ẹ sunu, agbọn wẹ nọ. Ẹ sunu, ikue, agbọn wẹ nọ. Agbọn wẹ nọ. Wa go. Please, from here, friend, you are friend wẹ. Wa no frustrate your life, go. Go, go, go. Wa rre evbare nẹ? Ọ wa hia zẹ emọ ya gbe. Emọ wa khin, ọ wa hia ugbo wa, wa ugbo mwẹ na. Ọga wa khin, ọ wa hia. Ẹ wa la, ọ ma fo, ọ ma fo ugbo. A khuẹ owiẹ fi o, orhunmwuda wa tu zẹ ọkpa ne uwa na. Da ya wo dọ kẹ fo. Wa wa. Emọ wa khin, wa hia. Krista. Krista. Vbọ sunu? Wa khian tọ do tuma. Pastor, pastor. Ifi do viẹ na. Ọyọ wa gbọ. Iran ra wẹ, iran ra wẹ a? Ẹ o baba, a wa mwẹ okhuo mwẹ fua vbe owa rre, ọ wẹ sokpan ne I kpa ni rẹn vbe owa. Orisẹ mọ kẹ. Vbe u fi ẹwẹ yo a, u ya ghẹ. I ma ghẹ. Sago, ono da fu wẹ. Ọ wa ti wu, ọ na ke mẹ ye mẹ. Mẹ, ọ ma wẹ ye mẹ, mẹ ra wẹ ye ke. She drove it away for the. Mẹ, you were talking about the talent, my right? Èmi á bí orí ìdàpọ̀, I will saw it. Lọ́wọ́, lọ́wọ́. Ẹgẹdẹgbe. Tẹmwẹ na, ọwọ nọ ghe ọvbo kpukpẹ. Ọwọ wi, ẹ ma ka wa ti dẹ. Tẹmwẹ na lọgọ yi. Oye vbe, bọbọ na ya tu sẹ, ya lu, ya tu sẹ. Ẹ ma tu sẹ. Ya tu sẹ. Wo sẹ mọ bi ya. Ya bi bọ na. Dia do bọlọ mẹ ghẹ gbọ lu ẹ. Ma gha ija ije ọ gha etiọn. Wẹ a mi vbe ọmọ eso vbe ọmọ dan so. Nọ ma nọ ti a do kpo. Ẹgbọ ya fly. Ẹhẹn. Enu a wu ni a wẹ akwa ugwa wẹ ni a bi na tie. I will call it. Verify. Michael, Michael, akwa. Ẹ wọ lọghọ mẹ mẹ. Akwa gẹ na tie ya zo. Mo na wa ye sia. Ẹ o ye, I vbe rẹn eso ta nọ yi rhie mẹ sin, ọna kpa I de kẹ vbe odọ. Lahọ, ẹ na ba ẹre. Ka obọ zọe, ye wọn. Awe. Ma, ne gha ni mu ye vbe arriọ yi. Mẹ nọ, mẹ ọre vbọ. Ọ ya kha. Ye wa mwẹ gha gbe mwẹ, I na re vbọ. Do amwẹ ne ọ gbe nu rhie ru. Vbọsẹ ọmọ na wẹ ne iyuẹ levba ye otọ ke wu. Evba ne uwa yo ke do wan, wa ma gie iyuẹ lẹ ye otọ ne u ye nia wan, ọ ke wu, ne ọ na wa lẹ kpa vberriọ. Di winna, di winna, di winna, di winna. Wa bọ la gbọ. Gbọ viẹ yọ, nana mama, wa so yi. U ma na slippers na gbuẹ nọ. Wa bọ la gbọ so yi. Wa so yi, wo ni otọn. Ade, ne kere na na, wa wọ ni ya. Ade mọ. Ade. Ekene mi na da suẹn. Tu e da suẹn te wẹ ke aguẹ. Mo gbo ya le ni jue. Ya gbo le gbe le. E Osanobua, uwẹ emwi a, u khian wẹ emwi ọyinna ye ẹdagbọn mwẹ, Baba. Ọna emwi ọyinna ne a ru ye ẹdagbọn mwẹ ra. E o. Brother Mike, Brother Mike. Vbe ọnii uwa na wa yan nẹ khu ya fẹ lele otọ? Ọvbokhan vbo? Pastor. Wa, wa. Go. Ọvbokhan vbo. Irẹn ọna bọ kẹkan ye. Rhunmwuda Bible ta ẹse vberriọ. Vbe Ephesians 6 verse 12. Ọ wẹ, "For we wrestle not against flesh and blood, but against power, against principality of the most high places and the rulers of the darkness." Ọna gha bọ kẹkan ye, a na erhunmwu. Father, in the mighty name of Jesus. Because your word said in the book of Ezekiel 37 verse 13 that the Javan, the Soban, they are the one that is responsible for the spiritual warfare. They are the one that is selling. Reda boga da za da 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 da. Legua de broge de zegedere. Rege de ze de broge de. I command any man or woman that is trading with your destiny, trading with your soul, I command right now for you to restore back your senses in the name of Jesus. Restore back your senses in the name of Jesus. Wẹ rria? Ma tota, ne a ma ga nọ na nọ ya fian. Imẹ rua, imẹ. Ọni, dear. Ẹ i gbe okhuo, u khama mwẹ, vbe ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹ gbe baba na ke sunu na na, wẹ okhuo ọvbokhan fua nẹ vbe owa. Mẹ na kpọghọ ghi mẹ fua. Ọvbokhan ghi mẹ. Ẹ mwẹ wẹ, iwinna isu, ẹ i nọ. I wa fo. Finish. Pastor. Lahọ, wa lele mwẹ ya miẹn ọnii ya ẹnrẹn ne ọ rrie unu na. Lahọ, Pastor. Akhuẹ, uhunmwu gu ga mwẹ nẹ. Oh. Ijayi, uhunmwu gu ga mwẹ nẹ. Iyo, Pastor. Akhuẹ, u mẹ a dee, ne ima wẹ miẹn na rrie ẹvbo na, ne ima ya. I will do that. I will, Pastor. Wẹ sẹ. Baba dọmọ. Iran ye ovbi ama. Baba ne ọ la wowo, I do rinmwian wẹ, ne u yabọ mwẹ. Wẹ, I na rhie ọse ọvbokhan mwẹ ba egbe ne u la wowo, Baba. Ne u yabọ mwẹ, ẹ i na bu wẹ a dee, Baba. Ẹmwẹ na ka khuẹ, mẹ ọ ru ọvbokhan. Vbe uwa khuẹ ghe mẹ wa la? Baba, ẹ i mwẹ mwẹ. Epa la wowo, ẹ a wọ iwinna isu nọ, ẹ a wọ ya khuẹ fua vbe owa. Eru wa preacher. Wa bẹghe ma wa gọ, wa gọ. Bọsu wẹ nọ sunu a? Epa la ya wọ ya khuẹ fua. Iwinna isu nọ. La, ebo wẹ khuẹ. Baba la, u jabọ. Epa la ye obọ wẹ, iwinna isu nọ. Ẹ i winna ikọ yi, iwinna isu nọ. Ẹ ọ zẹ wẹ ọkhuẹ, a wẹ kpọ wẹ na wẹ, u jabọ. Iwinna isu nọ. Pastor, dọmọ. Wa do mwẹ, wa gualọ khẹ. Yabọ mwẹ. Ke obọ ne u ya kpasẹ mwẹ rae, ẹdagbọn mwẹ ma ghi de yọ ne u la owa ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ne u gha die owa ne u la o. Iwinna isu nọ. Pastor, wẹ nẹ ghe. La o. La wo wo yabọ, ẹ mọ iwinna isu nọ. Ma de ze ga da bra da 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 da. Legede ze de bro de yegede regede ze da bra da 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 da. Legede ze ha le ze ga bra da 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 rege bo de se de yegede bro da ya da da. Legede ze de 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 de. Ze bro ga da za da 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 ya ga da bra da ya da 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 da. Lade! Kaka ko sa sẹ wẹ. Rhunmwuda ebe ne ọ wan ẹtẹ ẹse rọ, vbe ebe Luke 19 verse 10. Ọ wẹ, "Behold, I have given you power to tread upon scorpion and serpent and over all deadly things, and no one shall by any means hurt me." By the power in the name of Jesus Christ, I mu wẹ tọn gbẹdẹ. I stop it right in the name of Jesus. Mẹ wa ligho wa na ya wa. Iye! Ya wa ban nua, ya ban nua. Imade ya ban nua. Wa ghe vbene ọ sunu wẹ. Ọ sunu wẹ. Baba dọmọ. Ee, ọmọ o. Ọmọ. Wa na so wa ojú afẹrẹ. Jẹ ka lu gbera ni tian. Ẹ na te ya ogua lẹ de. Ẹ do wo ebe kherhe wa na. Wa rre ya na. Dọmọ. Ẹ o. Baba wa ghe, mọ ye ne u ma yi mẹ o. Uwẹ wẹ emwa bun ni winna na. Ma ta, bu gbe ne u miẹn. Baba, a lele ẹghọ bu wẹ khin. Ah. Eri eko ya wo mẹ, ọ ma sunu nọ gbe iwẹn jọ. Aya ẹghọ ma. Ọ bu nọ emwi, ẹ gbe iwẹn. Ẹ oghi, ẹ oghi. Dọmọ. Baba, mọ rre vbe ẹdẹrriọ. I na do khama rẹn wẹ, yọ wẹ mwẹ. Ẹgun mwẹ wan mẹ, na wẹ ẹgun mwẹ rhie ukpu ye otọ, ọ solo mwẹ wẹ, ne u la baba ne u gu mwẹ igbe ua, ọ mu ye mwẹ nẹ. Ọ na wẹ ne a khian, ne u ka ya miẹn avbe eni wan nẹ, emwi ne a rhie ta wa gu mwẹ. Wẹ ọ rre ikpẹdẹ eso ne ọ gberra. Ẹ, nọ baba. Ọ bọ khian, ọ bọ khian. Ọmọ, zẹvbe vbene u gie, I miẹn ne I ka ota. Sokpan nọ, iran wu ọmọ ni wegbe ghẹ gia gbe. Baba, baba. Ọ kha ni wa wegbe sẹ na. Iye, ẹ ni kherhe. Ọni rre ma wẹ mẹ sẹtin gbe wa nia. Ẹ o, sẹ ẹ gia gbe. Iye, baba. Gavbe gavbe nana. Vbe nana mẹ wo rhunmwuda ẹn khin na wẹ irẹn ma ho ne irẹn wu. Ghẹ wu. Emwi ọvbehe ne iran sẹtin ru ne iran ya wu ẹn, baba, ne iran ya lu ẹre. Ne iran ya kita khu ẹn. Ọmọ, ọ wa amwẹ ne a ma gbe dẹ, a ma vbe na va ẹre. Ọ wo gbe gha miẹn ogiawa, ọ i wẹ igho zugbu. Emwi rre, a ma miẹn ikhaemọ mwẹ. Odẹ rrọọ, a gha la. Enikaro guan sẹ vberriọ wẹẹ, ọmọ ni ne a ya khian ne zuọzuọ, ne a mu ọlọghọmwa guan rẹn ne ọ kha yi. Joseph, egbe a mu, wẹ ne ọ do vba mẹ vbe owa, abọ la wẹ. Ya ruẹn wa, wa ku wẹ ko guẹ. Ọdafẹn ovbi irẹn mwẹ gho. Vbene ovbi ẹre ne ọ ma ma Osague, ọdafẹn irẹn mwẹ gho. Ọdafẹn uwẹ ni, ukpọ na ka miẹn wẹ sẹ ọdọ ẹvbo otọ. Ovbi ogbo ne sẹlẹ kẹ ọ khian khian. Ọbadọmọ. Ọnọna, zẹvbe ne u tae ni, ọ khian kẹ nẹ. Ọnọna, ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, eha, ihiọn. Wa wẹ na wẹ ọsẹ na. Isẹ baba. Baba, ọghe ọdafẹn Osague ovbi ogieva mwẹ ni, I na wẹ ọdafẹn ẹmwẹ igho. Igho ni si ọdafẹn ẹkọtọ na gha mwẹ igho. Wa khẹ ya wọ ni yẹ. Ọni vbọ, ọwọ ọkpa a zẹ vbe okẹdi. Ọnọna wẹ ya lu ọna ne ogieva ruẹ. Ọghọ ni vbọ, mẹ gha wan ọnii vbe dia. Ọ do khian ovbi ogue. Eja. Igho ni si a wẹ gha evba ne ọ kpọlọ sẹ vbe. Ọmọ, emwi kẹkan ẹre nọ. Mẹ ye uwu ne ọ sẹ ọnii ne emwa vbe, a ma wẹ vbene uwẹ ye. I gha ruẹ. Baba, vbe a vbe ya lu ọna rẹn? U gha rran ẹn, ẹ gie ẹbun gbe o, u rhie kherhe vbọ, u rhie ya totobọ. U khu wa rhie lele unu, ne ọ wa la ladian. Emwi ne ọ ya la gborra, a fian gbe gidi ẹre nọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Vbe best of dot, ọ wẹ suffer not the witch to live. Ọna Osanobua kha ọ sunu da wẹ, ọ gele sunu da wẹ na ni. Wa zẹ obọ, wa ghẹ ivbiẹ yeye, iwinna Osa, ọ sẹ ọre vbe ẹdagbọn wẹ, ọ zẹ ọ sunu da ye. Pastor.